Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. There's so many girls back in Nonouti much better than you. Kolonia, sapwisi wedi ewo, wedi rani wande, in koko selio, kaso pati pela, poni muchi ela, pwere ni e pangas. Eni lelo, eni kulukse, oh, Walking around, walking around. Please don't pretend that I like you. 'Cause so many girls packing on no long much better than you. So many girls packing on no long much better than you. kordi. Sokosok. Kordi. Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei elen Pohnpei V6AH, ansou kiset nan atail wehi pokon sang Kelemer Net Pohnpei, nan pahn kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn pokon kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kapahpwet tungoal kair nan AM kilohertz 12,912, Madolenihmw oh Ashland, nan FM kilohertz 88.3, Madolenihmw oh Ashland, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC Cable TV channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Kelemer Net Pohnpei in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC Cable TV Channel 22. Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei elen Pohnpei V6AH, ansou kiset nan atail wehi pokon sang Kelemer Net Pohnpei, nan pahn kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn pokon kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kapahpwet tungoal kair nan AM kilohertz 12,912, Madolenihmw oh Ashland, nan FM kilohertz 88.3, Madolenihmw oh Ashland, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC Cable TV Channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Kelemer Net Pohnpei in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC Cable TV Channel 22. Iang emen sang kaselehlie. Mwohn ei pahn patohiong mwohn ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht ieias, oh kaping pwehki eh sinek en mour me Kaun Koht ieias ketikihong kitail, oh kitail pil kanalier marain en menseng kapw en rahnwet. Keipweni pohn erekiso en Pohnpei, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Isonahnken kan, wauneki sapwellimahr likend, nahnalek oh nahnkeniei kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker, Sounkopwung Lapalap, oh lapalap akan koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Sapwellimamwail sounpapah Benjamin George, de PG en sakarakar Pohnpei, me pahn pahkihda program en ansou kiset. Oh I patohwan wiliandi board, Commissioner en V6AH Radio, Mister Peterson Sam, sapwellimada tungoal management team, staff oh tohndoadoahk kan koaros en V6AH Radio, oh patohwan pousehla tungoal rahnwahu, oh patohwan luke kupwur akan koaros ong nan broadcast en rahnwet. Menseng kapw en Niare, January 21 en pahr en Kauno 2025. Nan AM radio, 1449 kilohertz, me kin broadcast awa 16, nan rahn akan sang kuloak 6 nimenseng lel kuloak 10 nipwong. FM radio 88.3, oh nan V6AH, YouTube oh Facebook live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22, me kin broadcast awa 24 nan rahn akan. Sapwellimatail program akan kin patohda rahn koaros oh kin tepki program en kapwaiada sang kuloak 6 nimenseng lel kuloak 2 mwurin souwas. Program en komwursou kin sang kuloak 2 mwurin souwas lel kuloak 10 ni soutik de nipwong, oh program en pwongnisou kin sang kuloak 10 nipwong lel kuloak 6 nimenseng. Iang ei tungoal elep en sapwellime. Kitail pahn ketin tapiada sapwellimatail program en menseng kapw en rahnwet ki mahsen en Koht sang nan sapwellimatail Pwuhk Sarawi, nan pwuken Mark, irelaud 1, iretikitik 14 lel 20. Pwuken Mark, irelaud 1, iretikitik 14 lel 20, mahsanih: Oaralap Sises malipe souset pahmen. Mwurin Sohn eh leklekiong, mwurin Sohn eh leklekiong nan imweteng, Sises ahpw ketila Kalili oh ketin kohkohseli, kalohkihseli rongamwahu sang rehn Koht, mahsanih: E lelehr ansouo, oh wehin Koht kerendohr. Kumwail eri koluhla oh wiliakapwala oh pwosonla rongamwahuo. Rahno Sises ketiket kohla pohn oaroahr en lehn Kalili, e ahpw mahsanihada souset riemen, Saimon oh rie Andru, me wie lalaiki ara uhk pwoat nan leho. Sises eri ketin mahsanih ong ira: Kumwa kohdo iangala, I ahpw pahn padahkihong kumwa duwen laiki aramas akan. Ni ansowohte ira pwilikihdi ara uhko oh iangala Sises. E ketin douluhla sang wasao, ahpw pil mahsanihada pirien ehu, Seims oh Sohn, nein Sepedi. Ira mihmi pohn kisin pwoht kis, oh nohno ara uh kei. Ni Sises eh mahsanihada, e ahpw ketin malipe ira, ira eri peideidi samwalahro me iang mihmi pohn kisin pwohto rehn tohndoadoahk kei, ira ahpw iangala Sises. A iei met mahsen en Koht sang nan pwuken Mark irelaud 1, iretikitik 14 lel 20. Eri ahpw pwehn pepous wei nan sapwellimatail program, ahpw kitail ketin mweidehng kompoakepahtail Pastor Herman Sado en sawaski loulou. Menseng kaselehlie maing Samat Koht Lapalap. Menseng en rahnwet kiht tohn deke Pohnpei wet, tungoalenki kaping mwuledek ki sapwellimomwi kalahngan me pil sansalohng kiht menseng en rahnwet. Ni duwen aht pwoson oh kamehlele me sapwellimomwi mahsen mahsanih me sapwellimomwi limpoak kin kapw menseng koaros. Menseng en rahnwet kiht tohn deke wet ahngodo limpoak kapw en menseng en rahnwet oh popohl nan marain en rahnwet. Kalahngankihong komwi soahng koaros. Koht manaman, I men weliandi kiht oh peki komwi en ketin kamwerehdiong kiht manaman en Ngenomwi Sarawi pohn aht mour. Mehlel pohn moangomoange kan koaros, irail kan me moangomoange government, mehlel national government, president, vice president, state government, governor, lieutenant governor, lelohng local government, I sohte manokehla irail kan me apwahpwalih pelien tiahk oh moangomoangen mwomwohdiso kan koaros, ahpw mehlel pahpa oh nohno kan koaros maing Sahm. I peki maing Samat Koht Ngenomwi Sarawi en kaweid kiht nan marain en rahnwet, pwe koasoandi kan, pilipil kan en poahsoanda pohn me mehlelo, pwung oh pwung pahrek en idan maing Samat Koht koasoandi kan koaros. Samat Koht Lapalap, pwukoahn papah sapwellimomwi aramas me pil pahn wiewiawi nan marain en rahnwet, mehlel nan wasahn kaiahn kan, nan wasahn pesines kan, tengetengen weren nansapw pohn iala kan, tengetengen weren nansed, irail kan me pil pahn doadoahk nansed, irail kan me pahn doadoahk nan mwetuwel pohn nahna kan, wasa sohte lipilipil, pwukoa koaros me se pahn papahkihong komwi rahnwet. Sahm, I peki maing Sahm komwi en silehsang kiht doadoahk en imwintihti oh silehsang kiht kahpwal akan, pwe ni duwen aht kasamwohdo rahnwet ni popohl, a sen pil kamwurkihla rahn marain en rahnwet ki popohl. I sohte manokehla peneinei kan me soansued, peneinei kan me pingiping. I taman mehlel maing Samat Koht Lapalap irail kan me luhmwuhmw nan tehnpas akan, nan imwowini, irail me likeilapalahr akan, irail kan me tungoalenki anahn tohrohr, seri kan me sohte apwal mwahu. Peki maing Koht, ni duwen aht pwoson oh kamehlele me limomwi sohte mwotomwot en sair irail oh apwaliala arail anahn kan koaros maing Sahm. Komw ketin kupwure irail pwe ni duwen kiht aht kasamwohdo marain wet ni popohl, a popohl wet en nehnehiong kiht koaros, pwe kiht koaros en kak ahneki ehu ni aht pil pahn kamwurala marain en rahnwet. Koht manaman, ma mie soahng ehu me anahnepe me I sohte sair, a komwi Koht emen maing Sahm me diren mahk oh limpoak, I peki pein ihr en ketin apwaliala. Kalahngan en komwi maing Sahm, ih met me I weliandi kiht tohn deke wet kapwurewohng komwi aht kaping oh aht kasapahl kalahngan. Pweida oh lingan en mehkoaros komwi kelehpw me en sansalki maing Sahm, ni manaman en mwaren sapwellimomwi Iehros aht Kaun, Sounkomour Sises Krais. Amen. Kalahngan ong Pastor Herman Sado, Director en FRO Ministries ki loulou. Maing ko, V6AH Radio Management pil patohwan luklukehte mwomwohdiso teikan kupwurki oh inengieng iang sawaski ire me pidada loulou. Komw kak ketido V6AH radio station ong recording. De komw pil kak eker nempehn telephone 320-2296, de 320-2199, oh alehdi mengihtik. Kalahngan en kupwuren koaros. Maing ko, minit 29 pelehlahr kuloak 6 nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn ketin pepous wei nan sapwellimatail program, Kamwakamwaid Kipene en Kisehn Koul en Kaping Sarawi kan. Iet Pwuhk Sarawi, mahsen en Koht, samwsamwehr. Kalahngan en kupwuren koaros me kin iang kapaiada sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei, me kin kadkadar tungoal ngehi sang doulahn kousapw doaropwe wein Net Pohnpei State FSM. Maing ko, minit 4 sipelelahr kuloak 7. Riau mwohn atail pahn ketin pepous wehi nan sapwellimatail program, en kaweid konehng atail en pil ketin kaunopen mwahngihpen audepen pakairpen rehn me sansalehng en ni limatail pei sarawi wet. Rahnwet Niehd, January 21, pahr en Kauno 2025. A mwowe kaping kalahngan ong Charles Johnson Junior ki ngoang oh koarusie kin apwalih kadarodo V6AH radio station pakairpen rehn me sansalehng. Keperpen ilok laud maslikin paina kan palimese mihmihte ong wehin Pohnpei. Umelel ni sohrahn en rahnwet kuloak 12 minit 26 daulih, mihmi ni piht 1.4. Ulen ni menseng rahnwet kuloak 6 minit 44 daulih, menseng et mihmi ni piht 3.4. Umelel pahn mihmi ni piht 2.1 kuloak 12 minit 8 daulih mwurin souwas et. Oh pahn pil pwurehng loalehdo mihmi ni piht 3.7 kuloak 6 minit 7 daulih ni soutik et. Rahnwet ekei sangin, oh pahn depwekin ekei wasa kan pahn kak mie mwaramwarahken keteu. Sinieng ipwipw sang palimese kehlail ki knots 20 kodel en knots 25 nan awa 1. Karakar pahn mihmi ni dikiri 87, kesempwal keteu percent 30. Ilok en maslahn en paina kan pahn piht 4 kodel piht 6. Maslikin paina kan nanpwungen palimese paliepeng piht 6 kodel piht 8. Piht 2 lel piht 3 paliepeng. Wong et lel lakapw Niesel pil pahn duduwehte ekei sangin. Ekei wasa kan pahn depwekin oh pil kak mie mwaramwarahken keteu. Sinieng pahn ipwipw sang pil palimese kehlail ki knots 20 kodel en knots 25 nan awa 1. Lomwlomwur pahn mihmi ni dikiri 78, karakar pahn mihmi ni dikiri 87, kesempwal keteu percent 30. Ilok en maslahn en paina kan nanpwungen pahn piht 4 kodel piht 6, nanpwungen palimese paliepeng pahn piht 6 kodel piht 8, piht 2 lel piht 3 paliepeng. Pwungen lakapw, pwungen Niesel lel lahng pwungen Niepeng pahn depwekin ekei wasa kan kak mie mwaramwarahken keteu. Sinieng pil ipwipw sang palimese kehlail ki knots 15 kodel knots 20 nan awa 1. Lomwlomwur pahn mihmi ni dikiri 78, karakar pahn mihmi ni dikiri 87, kesempwal keteu mihmi ni percent 30. Ilok en maslahn en paina kan pahn kak lel piht 6, maslikin paina kan nanpwungen palimese paliepeng piht 6 kodel piht 8, oh pil duduwehte paliepeng pahn piht 2 kodel piht 3. Nialem lel lahng Niehd pahn depwekin, kesempwal keteu mihmi ni percent 30. Karakar pahn mihmi ni dikiri 80, de pil kak keidasang. Lomwlomwur pahn dikiri 70, de pil keidasang 70. Oh ilok en maslahn en paina kan piht 3 kodel piht 5, maslikin paina kan piht 5 kodel piht 7. Paliepeng duduwehte piht 2 lel piht 3. Uwen karakar mahlahn diaio mihmi ni dikiri 88, lomwlomwur en menseng rahnwet dikiri 81. Ong keteu me mweredi awa 24 sipelelahr lel mensengo, mihmi ni inches 0.06. Uwen me mweredi nan sounpwong en January wet mihmi ni inches 5.85. Oh ketipin pahn kihsang ni limatail pei sarawi wet kuloak 6 minit 31 daulih, dakadahn menseng en lakapw kuloak 6 minit 19 daulih. Maing ko, iei met pakairpen iren menseng en ni limatail pei sarawi wet. Good morning, ladies and gentlemen, boys and girls. Today is Tuesday, January 21, 2025. ISURF advisory remains in effect for the east-facing reefs. Noted early this morning, about 12:26 a.m., 1.4 feet. IDITE this morning, 3.4 feet at 6:44 a.m. Another low tide, 2.1 feet at 12:08 this afternoon. Another IDITE, 3.7 feet, 6:07 p.m. Today is breezy, mostly cloudy with scattered showers. East wind, 20 to 25 miles per hour. Highs near 87 degrees, chances of showers, 30%. Wind wave, 4 to 6 feet, northeast swell, 6 to 8 feet, and north, 2 to 3 feet. Tonight and Wednesday, tomorrow Wednesday, tonight and tomorrow Wednesday will be breezy with mostly cloudy with scattered showers. Wind will still be coming from the east, 20 to 20 miles per hour, 20 to 25 miles per hour. Lows in 78 degrees, highs 87 degrees. Chances of showers, 30%. Wind wave, 4 to 6 feet. Northeast swell, 6 to 8 feet, and 2 to 3 feet on the north side. Wednesday night through Thursday night will be mostly cloudy with scattered showers. Wind will be from the east, 15 to 20 miles per hour. Low 78 degrees, highs 87 degrees. Chances of showers, 30%. Wind wave, 4 to 6 feet. Northeast swell, 6 to 8 feet, 2 to 3 feet on the north side. Friday through Monday will be mostly cloudy with 30% chances of showers. Highs in the upper 80s, lows in the upper 70s. Wind wave, 3 to 5 feet, northeast swells, 5 to 7 feet, 2 to 3 feet on the north side. Highest temperature recorded yesterday was 88 degrees. Lowest temperature this morning, 81 degrees. Rainfall for the past 24 hours, 0.06 inch. Total for this month of January so far, 5.85 inches. 5.85 inches. The sun will set this evening at 6:31 p.m. and rises tomorrow morning at 6:19 a.m. And this is our weather report for today until Monday. And thank you so very much for tuning in to the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, 1449 kilohertz on your AM radio dials. V6AH YouTube, Facebook live feed, and FSMTC Cable TV channel 22. Ladies and gentlemen, boys and girls, it's 7:12 a.m. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, ih met pakehpen iren mesen leng en lel matail pei sarawi wet, minit 12 pelehn 6 kuloak 7, nan sapwellimar V6AH radio station. Kitail pahn ketin pepehswei nan sapwellimatail program en kaweid. Iei pwihn koul, 84. Iei wet kei pwoni, pohn erekiso nan pwutak Pikiniap, Sokehs. Re ketin kupwure sapwellimahr Melkahka wet me patohsang pahn kupwuren Isonahnken en Sokehs. Isonahnken en Sokehs patohwan wiliandi sapwellime aramas akan oh sekerehki pahn kupwuren Mwohnsapw. Mwohnsapw oko ketin lapwdingiding oh limehda sapwellime koul pwoatet de Melkahka pwoatet. Mwohnsapw oko re ketin kupwure me patohwan wiliandi Iso ko, Mwohnsapw oko oh pahda sapwellimahr Melkahka pwoatet. Kalahngan. Sang. Engiengi, so baby. Ire ketin ni lapwidingidi. Mengin kairor iei so baby. Ngan me pei kawarin beluwe. At pwukoa kan iei at tungoal moho sang lima sende kasohrala. Kasohrala aramas moho. At pwukoa kan iei at tungoal moho sang lima sende kasohrala. Kasohrala aramas moho. Oh malahlen pwuki. Iei so baby. Sawas. Sises pasapeng duwepenehte. Yeah. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaiada sapwellimar V6AH Radio elen Pohnpei, me kin ketiket ire tungoal menseng Melanesian Kousapw Doaropwe pohn net Pohnpei State FSM. Maing ko, minit 42 pelehlahr kuloak 7. Mwohn atail pahn ketin pidpidosoi nan sapwellimatail prokram en kamweit, iet pakair me pil kak konehng en pil pwurehng sansal kupwur kan menseng kapw rahnwet. Pakair ong tohn election board oh tohn pwihn en wadek usuhs. Pakair wet wiawidahr pwehn kapehse kumwail me amwail workshop imwseklahr Niepeng, January 16, pahr 2025. Ma mie tohn election board de tohn wadek usuhs me sohte pwarada nan workshop kan me wiawiher, workshop ong kumwail pahn wiawi Nialem, January 24, pahr 2025, kuloak 10 nan Library en Congress, Central Building, Palikir. Me sohte pahn pwarodohng workshop wet en ese me pahn wilialihda. Eri iet mwaramwai kan. Pohnpei National Election Board NAACP member. Sokehs, Glenn Alepen, kohpwa nempe 3, Sinakoke en Pohnpei. Wagner Alepen, kohpwa nempe 3, Sinakoke en Pohnpei. Selina Werner, kohpwa nempe 4, Central Sokehs, de Roie. Cynthia Louis, kohpwa nempe 4, Central Sokehs, de Roie. Moya Susaia, kohpwa nempe 5, imwen Ricky Susaia. Yasko Sam, kohpwa nempe 7, Nahsen Kousapw Kepkep. Nolin Jonah, kohpwa nempe 9, imwen Bernard Jonah Likie. Serlina Wichep, kohpwa nempe 9, imwen Bernard Jonah Likie. Francisco Joel, kohpwa nempe 11, Nahsen Lowetik. Laura Joel, kohpwa nempe 12, Nahsen Tomara Sokehs. Aileen Joel, kohpwa nempe 12, Nahsen Tomara Sokehs. Bowen Adli, kohpwa nempe 15, Nahsen Nanmada. Dixon Maipi, kohpwa nempe 16, Pakin. Ismael Linge, kohpwa nempe 16, Pakin. Darlington, kohpwa nempe 1, 2, 3, Sukuhl en Sokehs Powe. Melissa Bartolome, kohpwa nempe 1, 2 oh 3, Sukuhl en Sokehs Powe. Reynald William, kohpwa nempe 4, 5 oh 6, Sukuhl en Sekere. Arlene Adli, kohpwa nempe 11, 12, 13, Sukuhl en Palikir. Wein Titi, Tasha Alphonse, kohpwa nempe 2, Alekot Rentu. Lisa Bella Sarabio, kohpwa nempe 12, imwen Welchin Sarabio, en pein pah. Marcelino Lailos, kohpwa nempe 13, imwen Petrus Elias Delawa. PK Elias, kohpwa nempe 13, imwen Petrus Elias Delawa. Jackson Frederick, kohpwa nempe 18, imwen Jackson Frederick Diaki. Patterson Artus, kohpwa nempe 19, Nahsen Senior. Daislin Samuel, kohpwa nempe 24, imwen Olik Long, Nahsen Dien. Melanie Ioanis, kohpwa nempe 24, imwen Olik Long, Nahsen Dien. Celestino Bartolome, kohpwa nempe 25, imwin Patrick Paul Pais, Stephen Yamelo, kohpwa nempe 21, imwin Ander Benignus Tomara, oh James Barnabas, kohpwa nempe 27, imwin Miguel Robi Nanmada. Wein Madolenihmw, Anofer Weitan, kohpwa nempe 9, imwin Eluel Ludwig Dolopwail, Sakisi Max, kohpwa nempe 9, imwin Eluel Ludwig Dolopwail, Lorena J. Elias, kohpwa nempe 18, imwin Oster Johnny, Parau Kepiroi, Roland Johnny, kohpwa nempe 20, imwin sukuhl en Tomwen, Mike Silvanus, kohpwa nempe 20, imwin sukuhl en Tomwen, Isaac Kalen, kohpwa nempe 21, imwin Isaac Kalen, Simmons Kalen, kohpwa nempe 21, imwin Isaac Kalen, Permin Tipen, kohpwa nempe 24, imwin sukuhl en Wapar, Meisinger Auli, kohpwa nempe 24, imwin sukuhl en Wapar, Elter Ringlen, kohpwa nempe 26, imwin Elter Ringlen Lotowe, oh Tanya Pelep, kohpwa nempe 26, imwin Elter Ringlen Lotowe. Wehi Sonuh, Angelina Ladore, kohpwa nempe 2, Nahsen Mwomwohdiso Awak, Lisa Adalbert, kohpwa nempe 5, imwin Sosi Adalbert Roy, Anton Tonre, kohpwa nempe 5, Roy, Alexio Andreas, kohpwa nempe 6, imwin Alexio Andreas, Jason David, kohpwa nempe 7, imwin Salvador David, Enster William, kohpwa nempe 9, imwin Makoto William Mwan, Angelina Ladore, kohpwa nempe 2, Nahsen Mwomwohdiso Awak, Lisa Adalbert, kohpwa nempe 5, imwin Sosi Adalbert Roy, Anton Tonre, kohpwa nempe 5, Roy, Alexio Andreas, kohpwa nempe 6, imwin Alexio Andreas, Jason David, kohpwa nempe 7, imwin Salvador David, Enster William, kohpwa nempe 9, imwin Makoto William Mwan, Josephine Paul, kohpwa nempe 5, 6, ohpis en wehi Nuh, Selnik Moses, kohpwa nempe 5, 6, ohpis en wehi Nuh, Marina Cantero, kohpwa nempe 7, 8, 9, imwin sukuhl en Saladak, Betsy Lawrence, kohpwa nempe 7, 8, oh 9, imwin sukuhl en Saladak. Oh wehin Nett, Cynthia Edgar, kohpwa nempe 1, imwin Mathias Victor Parempe, Marquin Victor, kohpwa nempe 1, imwin Mathias Victor Parempe, Estanis Darius, kohpwa nempe 2, imwin Salter Lon Lenger, Salverino Lon, kohpwa nempe 2, imwin Salter Lon Lenger, Elmer David Junior, kohpwa nempe 3, Loyola Nas Palipowe, Maureen Henry, kohpwa nempe 3, 5, 7, 11, Nett School. Polonia, Lorna Kataili kohpwa nempe 4, Kolonia School. Merlin Jack, Election District nempe 1, NEC Office, Kolonia. Priscilla Biza, kohpwa nempe 6 oh 7, Omine School. Berlin Edwin, kohpwa nempe 6 oh 7, Omine School. Henry Frederick, kohpwa nempe 2, 5, Omine School. Susan Victor, kohpwa nempe 2, 5, Omine School. Aifa Wijep, kohpwa nempe 2, 5, Omine School. Oh Maelani Ching, kohpwa nempe 3, Omine School. VAAPP NEC Office, Ivan Elio, Election District nempe 2, NEC Office. Lucelin L. Alexander, Election District nempe 3, NEC Office. Roster Lemuel, kohpwa Election District nempe 3, NEC Office. Absentee, Deken Likin Pohnpei, Blantina David, kohpwa nempe 2, Nasen Sapuapik, Nanpeper. Delina Ioanis, kohpwa nempe 2, Nasen Pingelap, Nanpeper. Lina Rose Clemente, kohpwa nempe 2, Kolonia School. Darla Tua Mullins, kohpwa nempe 2, Kolonia School. Delina Ioanis, kohpwa nempe 2, Nasen Pingelap, Nanpeper. Grace Dikepa, kohpwa nempe 2, Nasen Porakit. Clay Paulus, kohpwa nempe 2, Nasen Porakit. Paliwar iei mwaren kumwail kan sohte iang towehda workshop en election board oh tohn wadawad usuhs kan. Eri kumwail kalahngan oh pwarada ong workshop me koasoandiong kumwail Library of Congress, Central Building, Palikir, ni Alehmet, January 24, pahr 2025. Pwe ma kumwail pahn sohte pwarodohng workshop wet, a kumwail en ese wehwehki me kumwail pahn wilialihda. Kalahngan en kupwuramwail koaros. Maing ko, ni met pakair me kak konehng en sansal kupwur kan ansou kiset. Minit 55 pelian kuloak 7 kitail pahn ketin sapahl pepous wei nan sapwellimatail prokram en kaweid. Mendahte kaiahneki ni eweremwen iomw loal masaran, nei kalapwukala nan limpoak wet. Mori, mori, nan ohlomw weidong weie, sihla, nan ei tiwona mori, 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 nan ohlomw weidong. unsek. Loalehki weremwen, I sohte itarki atail limpoak. Kaselel kowe, ei mwohn limpoak, tamataman ie, omw dohsang ie. Lokolok apwal me I mihla loale, I kak wehio ni mehlel I poakohng uhk. Kaselel kowe, ei mwohn limpoak. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sapwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Ke dehr kaukaun, pwe ke ahneki limpoak mehlel me ke pilipilkihda, ke lipwikihda sampah wet, pwe ke wia nohno nei seri mehlel, pwe ke wia nohno nei seri mehlel. Let's work together to keep Pohnpei clean and safe. Practicing the four R's, refuse, reuse, reduce, and recycle, is an effective way to keep our environment safe and sustainable. The Office of EPA is advising the public to join us and take pledge to commit 30 days of reducing the use of single-use plastics and disposable items. We must choose to refuse single-use every day and be aware that reusable alternatives are everywhere. This message has been prepared by the Office of Environmental Protection Agency and brought to you by V6AH radio station. If you have any questions, please call telephone number 320-1780. Thank you. Kitail ehupene kolokol mwakelekel en sapwellimatail Pohnpei ni atail pahn doadoahngki de kaiahnehkin kitail doadoahngki lepin lokaia pwukat me iei four R's: refuse, reduce, reuse, oh recycle. Me wehwehki ke kak nda de patohwan soh ong kitseli de wia mwekid en kasamnehla pei wet. Katikala kitseli de wia mwekid en kasamnehla pei wet. Kitail en kak pil ehu doadoahngki dahme kak wia kamwahu ong kitail oh kolokol mwakelekel, de kak en onehda wiepe pwukat me pahn inenen sewesehda mwakelekel en kak poatopoat pei wet. Ohpis en EPA men kapehsehiong wehi pokon kitail en ehupene oh kaiahnehkin emenemen kitail nan inou ehu me pidada katikala doadoahngki plastik de soahng teikan me pahn kak kasamnehla pei wet erein rahn 30 de sounpwong ehu. Kitail en kak doadoahngki dipwisou kan me pahn kak sewese katikala atail doadoahngki plastik oh kesempwalki oh lirohrohki mwakelekel en sapwellimatail pei wet ong momour en rahnwet oh lakapw. Mehn kapehse wet kaunopadahsang ohpis en Pohnpei Environmental Protection Agency oh peipeiweisang V6AH Radio. Ma mie sapwellimomwi iren keinemwe, komw call delepwohn nempe 320-1780. Kalahngan. Oh. Kitseli. Kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla, Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaparanda aramas me pahn seiloakih sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparada soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. Pakair sampah en kempahn roson mwahu, MMR oh SIA campaign, pahr 2025 Pohnpei. Palien kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei me patohwan sekerehdi tohn wehi en Sokehs unsek me pali wet pahn patohwan pousehla peidepen sahpis en pokon silasil koasoandi kan ong irail sapwellimatail kohwa kan me de seri kan koaros nan wehin Sokehs me saik iang ale oh kanekehla arail pokon silasil. Mehlel irail seri kan me mahkier sounpwong 2 lel sounpar 5, audepen wasa, rahn oh kuloak en sahpis wet iei me pahn sansalda pahn. Ong rahnwet, Niare, Senweri 21, pahr 2025, irail pahn pato Pohnpei, Mwoalek oh nan Pohnmal. Kuloak 9 nimenseng lel kuloak 2 mwurin souwas. Theme ehu, riau oh siluh. Lakapw, Niepsil, Senweri 22, pahr 2025, pali wet pahn pato Tomwara, Nandaku, Lewetik oh Poras. Kuloak tuang pali nimenseng lel kuloak 2 mwurin souwas. Theme ehu, riau oh siluh. Niepeng, Senweri 23, pahr 2025, pali wet pahn pato Roie, Soledi, Peidie oh Ipwal. Kuloak 9:30 nimenseng lel kuloak 2 mwurin souwas. Theme ehu, riau oh siluh. Nialem, Senweri 24, pahr 2025, Mwapap, sang kuloak 9:30 nimenseng lel kuloak 2 mwurin souwas. Theme ehu, riau oh siluh. Oh pil ni Rahnkaulop, Senweri 25, pahr 2025, pil duwehte Mwapap, kuloak 9:30 nimenseng lel kuloak 2 mwurin souwas. Theme ehu, riau oh siluh. Pekipek karakarahk ong nohno pahpa kan koaros en kupwur marahdo oh ketikihdo de ketikihla sapwellimamwail seri kan pwe ren kak iang patohwan de kanekehla arail tungoal doken silasil koasoandi kan. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw kak eker de mahsendo ni telephone nempe 320-3144 de 320-3652 de 320-2217. Kalahngan en kupwur koaros. Sang kempahn kolokol meleilei oh anahn mwahu en wehin Pohnpei, Division of Police and Security. Lost and Found. Pakair ong tohn Pohnpei unsek sang Department of Public Safety, mie pwoht pwoat me dierek nanpwungen Litakika oh Sokehs Island, pohn pwoat pwoatet reireiki piht 23 oh misihn parki paisek me patohwan, oh liki oh loale koaros pohn pwetepwet de color pwetepwet. Ansou wet pwoht pwoatet patopato de mihmi Division of Fish and Wildlife, oh mehmen me pepehm me atuwel pwoht pwoatet en pwarodo claim ni ohpis en Fish and Wildlife, Department of Public Safety. Kalahngan en kupwur koaros, tohn wehi unsek. Ni wahu sign, Eldes N. Pelep, Director, Department of Public Safety. Sang nan mwoalen pwuken sahpw, State en Pohnpei, Federated States and Micronesia, pakair en wehi pokon me Flora Johnny Boy kapidolongehr pekipek en rongorong ong koasoandi me pahn sohsohki John Johnny Boy me melahr ong ni pelien sahpw me mihmi nan kousapw likin Kolonia Town nan State en Pohnpei, me kolokol nempehn sahpw 011-38-36, me sansal nan mwapen sahpw nempe 011-38-00. Mehmen de mehkei me pepehm me mie ahd de arail pwuhng ong pelien sahpw me nempe sansalehr powe, kak kapidolong ahd de arail repen pwuhng ni nting de pakair ong ohpis en mwoalen kopwungen sahpw de ni ohpis en Mayor en Kolonia Town me pahn uhdahn kalelehki ohpis en mwoalen kopwung en sahpw ni ansou mwadang. Me mie ahd de arail pwuhng ong pelien sahpw me nempe sansalehr powe, uhdahn pahn wiahda ahd de arail repen pwuhng ni nting de pakair nan irair en rahn 10 sang rahn me pakair wet kalangadahr, oh kalangadahr ni 17 en rahn en sounpwong en Senweri en pahr 2025, oh pil sainer Gilbert Road, Principal Clerk of Court. Pakair wet pahn sohrasang menen ni 27 en rahn en sounpwong en Senweri pahr 2025. Sang ni ohpis en National Election Commissioner, Pohnpei. Pakair sang ohpis en National Election Commissioner nan wehin Pohnpei, me pid rahn kesempwal akan me emenemen tohn usuhs en Pohnpei anahne en wehwehki ong usuhs en sehr en Congress en pahr riau me pahn wiawi nan pahr wet, Mahs 4, pahr 2025. Senweri 23, pahr 2025, wia keimwseklahn rahn me soun usuhs men en Pohnpei rahnwet kohkohsang nan wehi teikan me mi maslikin Pohnpei, kak peki neirail usuhs en nan mail de me kin pekeder nan post office. February 2, pahr 2025, keimwseklahn rahn me soun usuhs men me kohkohsang US Territory en Guam oh State en Hawaii kak peki en usuhs ni special polling place me ni Guam oh Hawaii. Pil February 2 wia keimwseklahn rahn me soun usuhs men me kapw pwulopwul kak en register oh kilelehdi oh pil peki ah tungoal voters ID card en wiawihda. February 25, pahr 2025, wia keimwseklahn rahn me soun usuhs men kak peki me pahn usuhs ni ehu wasahn usuhs likin ah uhdahn wasahn usuhs. Mahs 3, pahr 2025, wia keimwseklahn rahn me soun usuhs men kak peki en wia ah tungoal usuhs en soumwahu de luwet en paliwar, pwehki Likeilap de soangen kahrepen wahu teikan, oh soangen usuhs wet pahn kin wisiklahng rehn me pekio. Mahs 3, pahr 2025, keimwseklahn rahn me soun usuhs men kak wia ah usuhs pwehki e pahn seiloak oh pahn pwurodohng Pohnpei mwurin rahn en usuhso. Oh Mahs 4, pahr 2025, iei rahn en usuhs me soun usuhs koaros en Pohnpei pahn pwarala ni arail wasahn usuhs kan nan lipidi en usuhs en Congress nempe 1, 2 oh 3. Oh us ihs rehn irail candidate kan me irail pwungki en wia wilieparail nan mwomwohden FSM Congress. Kitail kaudiahl dehr sohte doadoahngki atail manaman en pilada wiliepatail. Sign, Heinrich Stevenson, National Election Commissioner. Oh sign ni 25 November, pahr 2024. Maing ko, iei met pakair kan me kak konehng en pil pwurehng sansal ong kupwur kan ansou kiset. Minit 5 sipelehlahr kuloak 9, kitail pahn ketin sapahl pepous wei nan sapwellimatail prokram en kaweid. 102-103. 50-73. 81-75. 34-45. Announcement from National Oceanic Resource Management Authority, de NORMA, FSM National Government. FSM NORMA is recruiting for fisheries observers and is asking for any interested individuals, male or female, to schedule visit with NORMA office or visit website. Opening January 20, 2025, and closing May 31st, 2025. Please also enter your best time for your office visit to be confirmed. A pre-selection test will be administered. Test dates will also be confirmed, and each individual taking the test must come with a calculator. Testing time to be confirmed. Venue also need to be confirmed. Ni wahu, kalahngan. Requirements must be high school graduate, police clearance, health clearance, no criminal record, physically and mentally fit, and must have a valid passport and no pending case overseas. You may also visit us at www.norma.fm. Thank you very much. Seli, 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 FBF seli. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selin lioal de primary lines kan. Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. pilada. Kita inoukihda. Kita pahn pwopwoud ehu rahn. Ke pahn medeikihla uhdahn soumwahu. Kohsang wasa dohpwe ken kohdo rehi. Aia pwihn dawei me I diare. I diare emen tohrohr. Ke pahn medeikihla uhdahn soumwahu. Kohsang wasa dohpwe ken kohdo rehi. Aia pwihn dawei me I diare. I diare emen tohrohr. Eri met pahr ngedere. Me ke salong sang ie. Ni me kahrehda. Atail dohpeseng. Koht me mwahngih wen I weikekla. I weikekla ahpw sohte kak idawei. Koht me mwahngih wen I weikekla. I weikekla ahpw sohte kak idawei. Eri met I peki reh. Ken menlau mahkohng ie. Oh met I pil peki reh. Ken menlau pwurodo reh. Koht me mwahngih wen I weikekla. I weikekla ahpw sohte kak idawei. Koht me mwahngih wen I weikekla. I weikekla ahpw sohte kak idawei. Eri met I peki ni weremwe. Ken menlau, menlau mahkohng ie. Oh, tie meseneki kowe. Ken menlau, menlau pwurodo rehi. Eri met I peki ni weremwe. Ken menlau, menlau mahkohng ie. Oh, tie meseneki kowe. Ken menlau, menlau pwurodo rehi. Komw mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn kai wair kan de sahlmete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio.